Aarit, kiisami iluatsigunarpoq. Assigiinngitsorpaaluit massakkut atorpakka. Neriuppunga assitaa ajunngitsoq aammalu nipaa. Massakkut aallakaatitsiniarlunga tusaasinnaagussiuk ajuusaarutigaara tassa biilit qamuuna ingerlaartut uangaanngitsoq biilit tusaasinnaassagunarsigasi. Unnummut tikilluaritsi ullumikkut live-ilaarnissannut una atortorissaarutiga nutarteriartuinnavippoq, naatsorsuutigaarama una sapaatip akunnera naammassissasoq iluatsinnissaa, programmeq atugassarput imaattornissaanut, iluatsinnissaanut. Ullumikkut TikTokimi allassinnaavusi, aamma Facebookimi liverninni allassinnaavusi, tassanilu aperisinnaavusi akisaqattaassavakka. Aluuma Santi Rasmussen Geisler, tikilluaritsi. Imermik aallinngitsoornikuugama ullumikkut uuminnga kasuutta. Tassa qangami tikilluaritsi. Immaqa Inatsisartuni malinnaasimanngikkakkaanni naatsunnguamik taalaassooq susoqarsimanersoq. Una sapaatip akunnera assortorlutigaasiit immaqa aamma pisaqattaarput, ajunngilaq, naalakkersuisooqatigiit tassa taamaattarput. Aluukkut Meera aamma Jesper. Aamma Louis Samuelsen, tikilluaritsi, Maria K. Gundel, TikTokikkut tikilluaritsi. Imaattoq, laartagarput immaqa politikkikkut tassaavoq ulloq siulleq imatut oqaruit tullia aamma taamatut oqarnissaq. Taanna malunnartorujuuvoq arlallit immaqa ajornartorsiutigilaartaraat naalakkersuisooqatigiinni. Aluu Stiffi Nuummiit tassa TikTokikkut aammalu Facebookikkut liverlunga aallakaatitserujoorpunga. Nipaa ajunngilaq. Immaqa taanna siulliutilaarutsigu. Taavalu aamma suminngaanniit malinnaanersusi kommentarini allassinnaagussiuk, taava kikkut malinnaanersusi suminngaanniit takusinnaaniassavakka. Una imaasillualaarlugu. Tunuatunginniittut soqutaavallaannginnami. Neriuppunga ajunngitsoq. TikTokimi malinnaaguit skærmi assigiinngitsunik marlunnik periarfissaqarpoq. Imatut sammisinnaavoq, imaluunniit imatut. Kisianni suli skærmi aappaa atulinnginnakku imatut tassa uunga saatillugu. Aamma ajunngilaq malinnaaguit. Akunnaami Meera malinnaavoq, tikilluaritsi. Pingaaruteqalaartoq immaqa uani eqqartulaanngassanni siullertut tassaavoq immaqa Jesper apeqqutigisaa siulliutilaassavara. Aalisarnermut inatsit, tassa TikTokimi apeqqutigivaa Jesper. Aalisarnermut inatsit nutaaq qanoq isumaqarfigaajuk? Siullertut immaqa taanna ersarissumik taanikuusara uteqqissavara. 90-ikkunni kukkussutigisarput. Raajarniutit 200 sinnerlugit nunatsinniittut ikilisinnaarnikuupput 13-inut. Oorisiorniassaaminnguaq ataasiakkaat taavalu ataasiakkaat iluatseriarlugit taakkununnga ikiorumaarpaat, qanorsuunga. Taakku ikiussavaanngooq allat imminnut pilersortikkiartorlugit immaqa taava taallugu. Taamaasiorput tassa Polarikkut tassunga inissinneqarnikuupput, ullumikkullu tassa taanna tunngavigalugu ammut nusullugit aamma peqqinneqartut uani inatsimmi nutaami. Mads Mathiassen Qaqortumiit, uku tulleriiaapallalaassavakka Nikkulaat, Regina Simi malinnaavoq, Nuummiit, taavalu aamma Kiista, Danmarkip nunaanit, tassa Nuummiit aamma malinnaavoq, Qaqortumiit Mads Mathiassen. Aalisarnermut inatsit atuutilertussaq tassaavoq kukkussut taamani IOK-mik taaneqartartut PNNP-nik eqqussinermi ikilisaaneq aalisartunik. Taamaammat malunnartorujuuvoq massakkut ikilisaaniarnerat aalisartunik, Siumukkut Inuit Ataqatigiillu. Aningaasanik inatsimmut ikkutereernikuugami kingunissai isertitakinnerulissaagunngooq. Tassa nuannarigaanni nuannarinngikkaanni tassa taanna imminerminik taamaappoq. Kisianni aaqqitassaqarpoq malunnartumik, ajoraluartumik immaqa taama taallugu. Aaqqitassartaalu PNP-niinnanngilaq. Kisianni aamma qiviaraanni, PNP-mut nuukkuit tassa. Tunugukkit imaluunniit pisarisinnaanngikkukku arsaagaaguit tassa. Aalisarnermi anissaatit. Kasuutta. Taamaammat uanga torrallatalu isiginngivippara. Qaanarsimi Ole Knud Lundblad malinnaavoq Sivaarti Sisimiuniit. Taava Emil Jessen aperivoq, taava Aasianniittoq raajaleriffik matulerpa? Immaqa tassa taanna illarnalaartorujuk malinnaaffigalugu sualummik borgmesteri tappikani suli immaqa neriorsuisarneq taanna atorneqartorujuugami politikkimi timitalersuinaveersaarluni. Mittarfissuarni inatsit akuerigamikku oqarput tassa Kangerlussuup paarlatissaa. Aamma massakkut aamma tunianngilaq Kangerlussuaq. Marlunnik oqaqarlugit sulineq taanna ingerlanneqartorujuuvoq, naalakkersuisooqatigiinni. Taamaammat aamma ujartuippunngooq Aasianni qanoq pisinnaanerlutik. Kisianni ima ersaatsigisumik nassuiassavara. Ullumikkut nunatta iluani aalisarnermut qiviassagaanni tulaassisussaatitaaneq sinerissap qanittuaniittut 100 procentimiipput. Taakku napatitsipput fabrikkini. Maannakkut Qasigiannguani, Aasianni, Maniitsumi, Paamiuni nalunaarutigereerpaat appartussaallutik, aalisakkat nioqqutigineqartut. Taamaammat matusussaaneranik, immaqa imatungaasiit oqassapput naamik matulinngilarput kisianni nammineq ammatinnianngikkunikku tassa matussaaq. Tassa innuttaasut pisuutillugit nuannarisorujuugamik naalakkersuisooqatigiit ajoraluartumik. Taamaammat tulaassisussaatineq 100 procentimit 25 procentimut nuuppat kikkut taava tulaassissagamik fabrikkimi suliassanik takusinnaanngivippara qanoq annanniarsarineraat. Saniatigullu aamma Royal Greenland aningaasanik annaasaqaannaavittoq aamma iluaquserniarlugu, oqaluttarlutik. TikTokimik katerninnguaq tiguseqqissaanga ukua tigoqqapallalaarlunga apeqqutit. Masanti apeqqutigisaa. Sulitilluni ajoqusersimasoqartillugu suliap kingaappallaartarnersua qanoruna iliuuseqarfiginissaq imminut assersuutigivunga ukiut sisamassaat utaqqivunga. Apeqqutaalaarunarpoq sumut tunnganersoq, kisianni aporfiit inatsisiniigunanngikkaluarpoq immaqa sillimmasiisarfimmiittoq. Nalulaarigaanni taanna sumut tunngarpiarnersoq. Taava Peter Nuuku allappoq, taava qanoruna, aalisartuuteqalersinnaanngorpunga. Immaqa pisassanik pisisinnaanersutit. Immaqa taanna immaqa eqqarsaatigigit. Pisassanik peqalerniaraanni, aalisartuusariaqarpoq. Kalaaliusariaqanngilaq. Inuiaat kalaallit pissaannik aalisarnermik inatsimmi sanasoqarnikuunngilaq. Kisianni, qallunaat nunatsinniittut aamma periarfissinniarlugit, naalakkersuisooqatigiit aalajangiunnikuugaat tassa maani nunatsinni adresseqaannassasut, akileraartassasut taamaasillunilu kalaaliusut. Mads Mathiassen allappoq tassa Naleqqap sunilaa pitsassuit nunaqavittuusugut assut nuannaarutiginaqaat qinersinermilu siuarnissaa ilimanaatsilimmik angusilluarnissaa pissanganaaluppoq. Qujanarsuaq. Taava Jukku 231 TikTokimi apeqqutigisaa tigulaassavara. Ullumi Inatsisartuni eqqartukkat qanoq isumaqarfigaagit? Ullumi eqqartorneqartut Inatsisartuni takornarialerinermut tunnganerusut taavalu aamma, aalisarnermut tapiissutinik, ilaasoqarpoq. Ersarippoq ataqatigiissarpallaarsimanngikkaat naalakkersuisut, aammalu naalakkersuisooqatigiit suniarnerlutik siunissami. Ippassaanikkunni una sapaatip akunnera malunnarpoq, Aqqaluaq Biilmann Egede, naalakkersuisutut saqqummiigami, maani adresseqaruit danskisut innuttaassuseqarlutit tassa kalaaliutit taassuma ersarissorujussuarmik isummerfigisaa. Taanna siammarterniarsarivaat malunnarporlu isumaqallattaalaaginnartut, una ILO 169-imik tunngasoq, pisinnaatitaaffitsinnut tunngasoq, pingaaruteqarpallaanngitsoq. Atorusunngilaat aamma, nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffiit UNDRIP-imi atilik aamma atorusunngivippaat naalakkersuisooqatigiit. Inatsisit atuutereeraluartut taamaasillutik eqqumiilaartorujorujuupput, inisseqattaarnerit. Kalaaliuarlutik Siumukkut Inuit Ataqatigiillu inissinnerat malunnaqaaq ajoraluartumik. Pisinnaatitaaffinnik tunniusserusunngillat danskit nunatsinniittut illersorusunnerugamik tassa taanna malunnartua. Taamaammat ullumi eqqartugaa Inatsisartuni uanga aamma misigilaarpunga tassa kermiaat misiliiniarsarigaluarput qallunaat periarfissillugit kalaallit annerusumik ikiorusuppallaarnagit. Kisianni qallunaat soorunami maani najugaqartussanngortitaallutik aamma ajorivaat. Qanorluunniit pigaluaraanni naammagineq ajoramikkit. Tasiilami Hans Jonathansen tikilluarit, Pavia Kaiser Qasigiannguit aluu, Søren Olsen Petersen aluu Ilulissanit, Maniitsumi Greta Agiusen Poulsen. Taakku Facebookikkut malinnaapput, ullumikkut assigiinngilaartaramik suminnga malinnaanersut, inuit. Taamaammat TikTokimiittarussi, imaluunniit Facebookimiittarussi, neriuppunga arlaat sorliit iluarinerlunga aamma nalunaarfigilaartassagissinga, immaqa taava taagaanni. Emil Lennert Sisimiunit. Aana, Masantiula allattoq, Rasmussen Geisler, nassuiaasersussaguma takisoorujussuussagami, akissusillu naammagingallarpara. Aap. Ila immaqa kaffisuutigaluni ullut arlaanni tamakku eqqartulaarluni, aamma uanga pisariaqartikkakka immersortinnissaat piviusunik. Uanga misigisakka kisiisa aallaavigisinnaannginnakkit taamaammat iluartarpoq apuussigaangassi. Allaffipput ammasarpoq, uani ulloq 12 tulliit, inersuarmiissannginnama ataatsimiilluta taamaammat allaffimmut kaffisoriartorniarassi piffissaqassagussiuk Nuummiikkussi. Taava Frederik Nuummiit aamma malinnaavoq, Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann allappoq, Atassut siulittaasuata apeqqutaa qanoq isummerfigisinnaaviuk, takornarissat akornanni nunamilu atuisut sumunngartarnerat neriukkaluarama, tikkuartulaassagissi. Tassani uanga malinnaannginnama oqaaseqartuunnginnama tassani. Kisianni assigiinngitsorujussuarmik isigigunarparput una nunarput qanoq takornarialerinermi atatillugu pissarsiaqaatigissaneripput kalaaliusugut. Naak inatsisitigut kalaaliusoqanngikkaluartoq nalunngivippara. Kisianni assigiinngilaartumik isigigatsigu. Immaqa pingaarnertut una taasinnaassuara ullumikkut eqqartugaat inatsisit marluk annerusumik iluaqutaassanngillat, kalaallit nunatsinni pilersitsiniarnerannut ikiussallugit. Kisianni soorunami kommunit misiliipput aaqqiiniarsaripput iluminni qanoq pisinnaanerlutik. Kisianni nalilersuisarneraasi taanna ajoraluartumik takkuttarami kisianni ajoqaaq ajunngilarmi. Apeqqutaanngilaq oqaluttarfimmiinnerani oqaaseqaataa. Nukappiannguaq, aap, tassa tusaannginnakku, tassa taannaana pigiga. Oqaaseqartuunnginnama, taamaammat inersuarmiinnginnama tassani. Paamiuniit Miki Lorentzen malinnaavoq, aluu Fari, Qeqertarsuarmiit, Fari inuuissiornikuuvoq, pilluangaarit inuuissiorsimaninni. Kjeld Jack Tøring allappoq, nerrivimmiuna ataatigut danskit pissaaneqaqisut siuttunut. Partiit siunertaanik siunertaqanngivipput, naalakkersuisut amiinermartaqaat. Taavalu Jette Lundblad Sisimiuni aamma malinnaavoq. Mads Mathiassen allappoq Facebookikkut, sooruna nunaqavissoq, imaluunniit isilaarukku Facebookikkut malinnaasunut, sooruna nunaqavissoq kingulliutinneqartuartoq sunik tamanik mattunneqarpoq. Sooq nunaqavissuunngitsut tikisiortuisut mattutiinnarneqaqanngillat, tassa imaappoq kalaaliuarlutik takutittarpaat ima taallugu racist qallunaatut taallugu arlaatigut iliuuseqarfigineqarnialussinnaanngillaat nunaqavissuunngitsut suliffiutillit. Tassa ajornartorsiut uaniikkami nunaqavissoq taaqattaaramikku Siumukkut soorlu. Taavalu ilaatigut oqarniartarluta, kalaaliunut nunaqavissorlu assigiinngitsuupput. Kisiannili timitalersuerusunnagit kina taava kalaaliunersoq. Ajornartorsiut unaagami nunaqavissumik taasaqarsinnaanngilatit kalaaliunngitsumik. Akerlianik kalaaliunngitsoq nunaqavissuusinnaanngilaq. Danskit inatsisitigut tassa taanna inissinnikuusaat nunaqavissut tassaapput inuit kalaallit. Nunasisut tassaapput danskit Kalaallit Nunaanni najugallit. Taamaammat puupassaarisorujorujorujussuupput partiit anginerit marluk kalaaliluarlutik pisinnaatitaaffeqartikkusunnagit inissittarnerminni. Taamaammat immaqa nuannersortaa imatut taassagaanni nunaqavissut ullut arlaanni paaseriasaassavaat kikkuunersut. Maani najugaqaannaratik kisianni kinaassuseqarlutik kalaallit inissippata. Tassa taanna akerlereqisaat Inuit Ataqatigiit aammalu Siumukkut. Torben Svendsen, Aalborgimi malinnaavoq. Ilissi aamma TikTokikkut malinnaasusi, suminngaanniit malinnaanersusi allakkusukkussiuk. Imaassinnaavoq aamma allattaraluartusi takusinnaasakka uani killeqalaarput, kisianni kommentarit takkut Nuummiit Anders Titussen malinnaavoq, takusinnaavakka takkuk. Takkuttarput TikTokimi tulleriiaaginnarlutik aamma. Taava Masantik Rasmussen Geisler allappoq: Qaanaamut nuukkama aalassassutiga annerpaaq peqqinnissaarfiup ingerlariusaa imaakkami 8-16 ammasartoq Sisimiut kingorna atorfissaqartitsigaanni Ilulissanut attaveqarniarsarisarpoq, soqartarpoq. Tamakku pissutsit qanoq isumaqarfigaagit? Tassa naammaginanngivipput soorunami aaqqissuusseqqinnissarlu aamma ujartugarput tassaniippoq. Ajornartorsiut annerpaaq uanga isinni nakorsanik nunatsinni sulerusuttoqarami kisianni uagut pisariutitsigatta nunatsinniit. Danskisut akuersissuteqarnissaq piumasaqaatitut inissisimagami. Taanna ajoraluartumik qaangerniartariaqarparput. Aalborgimiit Miti malinnaavoq, Emil Jessen mittarfissuit ammarpata. Ilunaarutai illoqarfinni allani mittarfissualiornissamut atorsinnaassagaluaramikkit. Ja, taamaasiorsinnaanngillat, Danmarkip pingajorarteritai pigivaat naak 10% sinnilaaginnarlugu akilernikuullugu, uagut akiliutiginikuullugit taakku aningaasat uagutsinnut utertillugit akiliutigisuusaagaat. Taamaammat salloqittaarineq inuiaqatigiinnut pissarsiaqaatigisuusaarlugu nunarput tunillugu taamatut inissinnerat ajuusaarnartorujuuvoq. Svend Hardenberg malinnaavoq Victoria, British Columbiamiit, tikilluaritsi. Saamiine Danmarkimi malinnaavoq TikTokikkut. Anders Thiesen allappoq: Saarulliit niaqui avammut tunisalernissai kissaatigisaraluarakku. Qasigiannguani Kaali malinnaavoq. Kangerlussuarmi Christiane Kleist malinnaavoq Jørgen Lange Qeqertamiit aammalu Bent Ole Filemonsen Ilulissaniit. Tunumi Sermiligaamiit aamma malinnaavoq Rasmus Musi Uitsatikitseq. Taava Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann allappoq: Soormiuna nakorsaqarnikkut qallunaanut pituttuinnartugut, pituutagullu qallunaanut amerlanernik akilersorusunnatigillu. Ilumuuvissorputit. Tassa ajornartorsiuterput uaniikkami qallunaajorusoqalutillu Inuit Ataqatigiit Siumukkullu akerlianillu namminiilivinniartuusaarlutik. Allaat ullumikkut maluginiarsimassavarsi Inuit Ataqatigiit tusagassiorfinni Danmarkimi nalunaaruteqarput, kalaallisunngooq oqalussinnaaneq Danmarkimi Folketingimi pisinnaatitaaffiussaaq. Taamaasiorusunngippata danskit taava Inuit Ataqatigiit danskit tunngaviusumik inatsisaat allanngussavaat taanna aaqqinniarlugu. Kiisami taama aatsaat namik nikinarsarnianngilakka eqqarsarluarsinnaanngitsigisumik ima taama taagukku. Aana eqqaamasassaq. Danmarki ukiut 1000 piunikuuvoq Kalaallit Nunaat sioqqullugu. Tunngaviusumik inatsisertik allanngornikuugaat nunarput tillikkamikku uagullu kinaassuserput peerlugu danskinngortimmatigut 53-imi. Kisianni ukiut 300-innaat Danmarki Kalaallit Nunaallu imminnut nalunnginnikuupput. Aali, naalagaaffeqatigiiffittut, qujamasuffissatut, suna tamaviat Inuit Ataqatigiit sualummik oqariartuutigisaraat. Ajornartorsiutaa uaniippoq, nunap allap tunngaviusumik inatsisaa uagut susassarinngilarput. Inuit Ataqatigiit ulapputiginngilaalluunniit namminneq maani peqataaffiginikuusaat ajorsarfissatsinnik tunngaviusumik inatsisissatsinnik sananitsinni naammassereernikoq atuutsinnissaannut naak ulapputaat naamerluinnaq soqutiginngilaat. Taamaammat Danmark Qallunaajorusunnerat Inuit Ataqatigiinni tassani ersiutaagunarpoq annerpaaq. Nalunaarutaat Danmarkimut. Kisianni nuannertorujuuvoq aamma malugaara tusagassiorfitsigut Aaja Chemnitz Larsen isornartorsioraminga uanga. Aporaaffissatsinninnga uanga pilersitsisaqattaartunga. Uffa, immaqa oqarluaannaruma uanga pilersinnikuunngilara nunatsinni spiralilersuineq, nunarput Danmarkimut pulatillugu suarsuppassuit. Tupinnartorujuuvoq kusassaaniarsarinerat ajoraluartumik. Nå. Apeqquterpaalussuit, tigulaassuakka uanngaanniit massakkut tullia aamma from Qeqertaq, Pernille Lange allappoq. Taava sumut atuutissava liveeravit TikTokikkut. Tassa qaammarsaaneq, taanna atorusunneruara taamatut liveeraangama. Taamaammat apeqqutini, apeqquteqarsinnaanersoq tassani pingaartilaartorujuuvoq. Aluu Otto Lindenhann. Taava, tulliani sumuun killittunga uani Peter Nuku alla aquuteralalerisuullunga qanoq alisartuutitaarsinnaanerpunga piniartorluunniit avalannerit tiimilersorlugit soorlu oqarlunga aalisaritsi aana umiatsiaq. Naa, taamaasiorsinnaanngilatit. Søren Olsen Petersen allappoq. Avani qilalugartassat aaqqiivigineqassamaarnerpaat. Immaqa aaqqiivigineqassamaarpat. Ilami joorleriartorpoq aasiit simasut eqqaallattaarakkit. Aap, suu tassa. Naalakkersuisut naluara qanoq pissamaarnersut kisianni aamma malinnaajumaarpugut eqqaasittarlugillu. Upernaaq Inatsisartut aalajangigaat pilersuisoqaqatigiinnissaq Inatsisartut atorunnaarsitat soormitaava kommunit suli atoraat. Alakkalaassavara qaqugu atuuffia ikkunnersoq assigisaallu. Alakkalaarumaarpara iliarsi. Oqaatsuni Knud Fleischer malinnaavoq. Taava Karl Peter Støjberg, apak. Aap, peqqinnissaqarfik aaqqissuutassaarujugami maani Qaanaami imaakkami perulukkuit utoqqaat illuanut unitsinneqassaatit, ilaqutaasunillu paaqqutarineqarlutik assaa. Aamma Julia Victoria Island, British Columbia, Canadami malinnaavoq. Christian Kleemann, aluu. Salloqi, Vancouver Island. Aap, aap, aap. Taaliu. Angumersilaarpunga apeqqutinut. Taava immaqa una ersarissorujussuarmik taasinnaasara ilanngutipallalaarusuppara politikkimut tunngasortai. Massakkumut malinnaaffigalugu immaqa inuit isumaqartarput. Inuit Ataqatigiinni arlaat ataasiakkaat nuannarinngikkikka. Taamaanngilaq. Inuit Ataqatigiit aamma politikkiat tunngaviatigut qiviaraanni ajortussaartippallaanngilaq. Kisianni malinnginnamikku. Oqaatigisartik allarujussuugami. Siumut aamma taamaappoq. Malunnartorujussuugami taanna. Anders Titussen TikTokimi apeqqutaana tigulaassavara, taaliulaartorujuuvoq. Naalakkersuisunut qinigaassagussi qanoq siunertaqassavisi? Aamma Anna Peter Nuku assingajaanik allappoq. Taamaammat immaqa una eqqaasissutigilaassavara Naleraq ullumikkut tallimanik ilaasortaarput Inatsisartuni. 16-iusussaavugut allannguiniarutta. Naatsorsuutiginngilara Naleraq 16-inik ilaasortaqalissasoq arlaatigulluunniit, qinersinissaq tulliani. Aamma inuppassuit partiitik immaqa sungiusimallugu qinersisarnerat ilutigalugu. Kisianni qulakkeersinnaasara taanna unaavoq. Uagut arlaannik suleqateqarniarutta. Soorlu Inuit Ataqatigiit suleqatigiumanngilaatigut aamma Siumukkut. Taakku naalakkersuisooqatigiit imminnut suleqatigeqqinniarlutik siunertaqartut uagut ajorsartissinnaanngilagut, qinersisartut taamaallaat peersinnaavaat allanik qinersillutik. Partiit anginerit taakku marluk ullumikkut illikartillugit allanik ingerlatsisoqassappat nuannertorujuuvoq apeqqutigisat. Uannut ersarittorujorujummik taasinnaasara siunertaq uaniippoq. Namminiilivinnissaq suliarineqassaaq ingerlaannavik. Imaanngitsoq ullormiit ullormut taava tassa Danmarkimi peerpugut, danskisut innuttaasut annaallugu tamakku tamaviisa. Ingerlaannaq suliarineqaqassaaq taava taasitinnissaa. Suut tunngaviussappat, qanoq tulleriiaarissaagut, taakku tamarmik suliarineqassapput. Sooq? Danskit tunngaviusumik inatsisertik utoqqatsissutigalugu nunatsinni killilersuinerat unittariaqarami. Kisianni taama isumaqassaaq kikkut kalaaliunersut inissittariaqassaaq aammalu pingaartorujuttut immaqa taallugu pisinnaatitaaffiit allanngussapput. Qallunaat nunatsinniikkusuttut maaniinnarusuppata tamassa qinnuteqarsinnaakkuttoorput aamma kalaallisut innuttaassuseqalernissamut. Kisianni pisinnaatitaaffigissanngilaat nunaqavissutut. Imatut paasillugu allat nalingalugit qinnuteqarsinnaapput. Kalaallit kisiartaapput taakkuusut pisinnaatitaaffeqartut kalaallisut innuttaassuseqarnissamut. Henson Junior aperivoq, apeqqut eqqumiilaartoq. Namminiilivissuaq tappassi allanngussava ilaana? Suu. Passi arlalippassuit ernumassutigisaat uaniippoq. Taavami danskit passia atorunnaarpat qanoq iliussaagut. Nunarpassuaqarpoq namminiilivinnikut aamma taamaasiornikut. Danskiorusukkaanni soorlu Aaja Chemnitz Larsenip taamatut malunnartorujuusoq taamaakkusuttoq Inuit Ataqatigiit danskiorusupput. Siumukkunni ilarpassui qallunaajorusupput. Ataasinnguamilluunniit ajortussaartinngilara qallunaajorusuppata. Kisianni kalaallit, kalaallisullu innuttaassuillit kalaallit nunatsinniittut aamma Danmarkimi najugaqartut kingoqqisuusut kalaallinit taakku pisinnaatitaaffigissavaat qinissallugu taanna innuttaassuseq. Taava aamma isumaqarpoq danskit FN-i malillugu malittarisassama malillugit marloqiusamik passeqarneq atortissanngilaat. Sooq? Namminiilivikkusukkaanni, nunami allami pilersitserusukkaanni, marlunnik peqartoqarsinnaannginnami passinik. Taamaammat aap taarsiutissaaq taanna. Skål. Suna tullinnguuttoq apeqquterpaalussuit, TikTokimi tigooqqaalaarpunga. Suli. Maluginiagassaavoq coronartuusaartitsisoqarlarmat ersisaarinersuaq sakkortooq pisortaqarfinniit. Qinikkaniillu nipangiunneqassanani qapooreriillarassilu. Qapooreriillarassilu. Nalulaarpara suna suunersoq. Taavalu Anders Titussen allappoq. Taavalu aasikkerivissuit nunatsinni sanaartorneqarsinnaappat. Aap, Kangimiunik sulisoqarsinnaavoq. Massakkut tassa aalisarnermut inatsisissatut siunnerfigineqartoq tassaavoq avammut toqqaannaq niuerutissani sanaartulissasoq aalisakkerivit avaqqullugit. Taamaammat ikilisarneqassapput nunatsinni aalisakkerivit. Tassanngaannarsuaq nipangiunneqarpoq sooruna immaqa taanna coronamut tunngasoq. Reimer allappoq, det betyder så, at vi ikke har de samme muligheder, som et dansk pas har, hvis vi får et grønlandsk pas. Det er svært at ville blive ved med at være dansker og have de danske muligheder, hvis man ikke vil være det. De samme muligheder har noget at gøre med diplomatisk status. Det har ikke noget at gøre med at være dansker. Sila Branch 13, qapooriseqareermallu nipangiuteriasaarneqarluni sooruna. Tassa taamaappoq. Pisoqartillugu eqqartuusoqartarpoq. Altså de steder, vi kan rejse hen til. Jeg vil næsten garantere dig, Reimer, at alle de steder, som vi har behov for at rejse hen til, det kommer vi også til at kunne gøre uden et dansk pas, med et grønlandsk pas. Taava Facebookimut nooqqilaassaagut, arlaqalaarami tulleriiaapallalaarlutit. Aluu, Hans Peter Frederiksen. Nukappiannguaq, Nukappiup Ostermann, inatsisinik atualaarsimagaanni una eqqaamaneqaqqunarami nunasiaateqarsimasup, qanoruna? Alilersortussaatitaanera. Akunnattuulaarpunga suna ataatungaa allaqqanersoq. Peter Nuku allappoq: Aluu, 50 Bent. How are you? Naalakkersuisut siulittaasunngoraluaruit qanoq pisoqassagaluarpat suut nikingassutaalissagaluarpat qallunaaq kalaalerlu eqqarsaatigalugit. Qujanarsuaq Peter apeqqutigisarnut. Ersarittorujummik ima taassavara. Nunani allanisut qallunaaq suli qallunaajussaaq, danskisut innuttaassuseqassaaq, pisinnaatitaaffeqassaaq allatulli nunatsinni. Eqqartuussaaniaruni soorunami illersuisoqassaaq, eqqartuussivikkuussaaq, inuit pisinnaatitaaffii taakku tamarmik malinneqassapput. Kisianni kalaaleq nunatsinni taasisinnaalissaaq qallunaajunngitsoq. Innuttaassuseqarneq nikisinnagu massakkut eqqartorparput, qallunaaq qallunaatut innuttaassuseqartoq, taavalu kalaaleq kalaallisut innuttaassuseqartoq. Taava uani immaqa pingaartua allaassutissaa nunatsinniittoqassagunarsimavoq qallunaanik kalaaliorusuttunik, kalaallisut innuttaassuseqarusuttunik. Taakku nunatsinni qinnuteqarpata uagullu oqarutta kalaallisut oqalussinnaaguit, bla, bla, bla. Ja, nunani allami piumasaqaateqartarput qanoq innuttaassuseqalernissamik. Taakku kalaallisut innuttaassuseqalerpata kalaallisut pisinnaatitaaffeqalissapput. Piumagunik. Ullumikkut arlalippassuit immaqa ajuallatsitsinaveersaarlutik imatut nipeqaramik, qallunaamik taamaassinnaatitaasussaapput, nunatsinni najugaqarpat kalaaliupput, assigiinngissitsissanngilagut, pisinnaatitaaffiit, taavalu pisussaatitaaffiit assigiinngitsuupput marluk, taavalu taasisinnaaneq pisinnaatitaaffiunani. Uagut USA-liarsinnaanngilagut taasillungalu. Spaniamukarsinnaanngilanga taasillungalu. Qallunaat ukua nunarput taamatut aqukkaat suli ullumikkumut, taamaammat Inuit Ataqatigiit, Siumukkullu iluareqqusaartut suli taakkununnga qallunaajorusunnermut. Paasinnginnamikku unartaa ajortortaqanngilaq assigiinngikkutta arlalitsigut. Inuiaat pingasuugaluarput danskit kunngeqarfianni. Danskit savalimmiormiut kalaallillu. Kisianni Siumukkut IA-kkut, ja, Inuit Ataqatigiit eqqarsariartaasianni tamatta danskiugut assigiippugut nikingassuteqanngilagut sumiunna najugaqarneq taamaallaat aallaaviusoq. Taanna eqqumiilaarami inissisimanerat ajoraluartumik. Una. Taava tassa assigiinngissutaat kalaallit qallunaallu annerusumik malugineqassanngikkaluarput. Immaqa taamaallaat tikittartut nalunnginnerussagaluarpata, tikeraartugununa, pulaartugununa. Nunasisugununa imaluunniit suliartulaaginnartugununa. Taamaammat taanna, malunnartorujussuinnarsoq. Miti allappoq, Nuummiit Aalborgimut toqqaannaq atuutilerpat ilimanarpoq, nutserartut amerleriassasut initaajaarfiusartoq ilikkarnikuugamikku. Immaqami, suu. Taava namminersulikkaluarutta mittarfissuit iluanaarutai kalaallit 100 procentia pissarsiarilissavaat. Naamik iluanaarfissanik, soqanngilaq mittarfissuarnik. Aningaasartuutinnik taamaallaat peqarpoq. Kisitsisit pigisagut tamaavimmik taanna takutippaat. Ajunaarfissaat tamaat kalaalliniippoq ullumikkut. Hvad så med, hvis nogen er bedre til dansk end grønlandsk? Er man så stadig grønlænder? Sproget har intet med det at gøre. Så ja, man er grønlænder uanset hvad. Det er en etnicitet. Det er ikke en følelse. Ukuk uninngassimanik malunnarpoq tulleriiaapallassimasut Facebookimi apeqquterpaaluppassuit Miki takilaarpoq allataa. Aatsitassarsiorneq siuttunngussagussiuk inatsit allanngortinniarpisiuk? Nordic Ventures qiviaannaraanni nunaqavissunut ajornartitsisupilussuuvoq. Siunnersortiat maaniimmat oqaloqatigalugu ajornasaangaarmat oqaqqinngiinnarpunga anillungalu. Oqaluppoq aatsitassarsiorfissut arlallit bestyrelsinut ilaalluni. Naggataasigut aperigaluarpoq taakkartukkakka suaniinnersut kiana oqaasiginiassavaa tamanna interessekonfliktiunnginnami. Tassa eqqumiilaartorujummik ingerlatsipput taakkua ilumuuissorputit. allanngortitassaqarpoq aap annertuunik. Kisianni tassa taanna kalaaliuneq atorumannginnamikku ullumikkut inatsit atorfeqanngilaq iaatsitassanut inatsit. NordVPN pinngilara tassani kisianni uani allanik illersuiniarneq assigisaallu. Efraim Nathansen, Donald Trump imaluunniit Kamala. Kamala. Kamalaat. Uanga Amerikamiuunnginnama annerusumik soqutigivallaanngilara sorliussanersoq oqarluaannaruma. Mads Mathiassen, Kalaallit nutsissavat, Kalaallit Nunaanniippugut. Ja. Piniakkanik killilersuinerujussuaq illoqarfikkaartunngorlugu inissinneqarnissaa anguniarusussinnaassavisiuk? Killilersuinersuaq uagut isumaqatiginngilarput taavalu aamma illoqarfikkuutaartilluguluunniit inissikkusunngilarput, nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffeqarput kalaallit piniarsinnaatitaallutik. Takinerunngikkaluarpoq. Qanoruna akilersuisussaatitaanera soorlu siuartornissaanut. Paasinngitsooringa taanna. Kiista Fencker suufamiik. Piniartoq aalisartorluni aquuteralalerisuunera pillugu soorlu piniartuuteqarlunga saniatigut piniussisarlunga angallammi pisinngujoruma aalisartitassannik. Okay, taanna siunnersuisinnaanngilanga tassani ajoraluartumik. Miti. Ataasiortoq nunami adresseeruttoq kilisaammut ikeqqusaaneq ajorpoq. Suu, aali nunamini Savalimmiormiut boksimut adresseqaramik ernumanatik kilisaammut tikilluaqqusaajuaannarput, tassa kalaallit taamak qulangersimaneqartigipput. Tassa taanna kingoqqisuuneq, kinaassuseq, kalaaliussuseq, najukkamiinnginnami, kingoqqisuunermiikkami, taamaammat ilumuuipputit Miti. Tassa taanna ajornartorsiutigisarput ullumikkut. Johanne, Johanne, Brønderslevimi malinnaavoq, Mogens Christiansen alianaattoq. Illappu Inatsisartut ukiaanerani, ataatsimiinnerani matumani qassinik oqaluuserisassanik siunnersuuteqarpisi? 15-inik. Taamatuugunarpoq, eqqaamanngilara. Paragraf 21 stykke 2, qaqugu qanoruna? Takulaariarlugu sorlerpiaanersoq immaqa imaasilaariarluta. TikTokimiittut malinnaaffigisinnaavaat una ammagara. Taava nalunaarutit. Aamma utoqqatserpunga ukua share screen. Taava una. Hele skærmen immaqa imaasiunga una. Programmi marluk atorakkit utoqqatserpunga. Qallunaatuua ajornannginnerusarami nassaareqqaarnissaanut. Namminersornermi inatsimmi paragraf 21, tassa taanna Siumukkut Inuit Ataqatigiillu atuarsinnaanngisaat, ataatsimiititaliamik kommissionimik pilersitseqqaarlutik suliareerusutaat, paaserusutaat, qanoruna isumalik qivialaassuarput. Atuarsinnaanngikkaluartut immaqa neriuppunga ilissi atuarsinnaasusi. Naak, imaasilaarlugu, aana. Tamassi takusinnaagunarparsi aamma TikTokimi. TikTokimi malinnaasuuguit massakkut takorusukkukku sunaanersoq imatut saatiinnassavat. Kommentarimi ikkussisinnaagunannginnama nalunngigaanni taanna. Ja, jo, imaasissavara. Aana. Aamma uani ikkuppara Facebook live-erninni. Kommentarimi immaqa takusinnaassavarsi tassa namminersornermi inatsit. Aana Siumukkut Inuit Ataqatigiillu atuarsinnaanngisaat atuffatilaassavassi. Kapitali 8, Kalaallit Nunaata namminiilivinnissamut periarfissai. Paragraf 21. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanik aalajangerneq inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Kukkuneqartarilaarami tassani. Taava taanna apeqqutigisaa immikkoort 2. Immikkoort 1-imi pineqartutut ittumik aalajangiisoqarpat Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa piviusunngortinniarlugu Naalakkersuisut aamma Danmarkimi naalakkersuisut Akornanni isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Massakkut toqqaannaq oqaruma uanga naalakkersuisut siulittaasunngortinneqassaguma piumasaqaataavoq suleqatissatsinnut namminiilivinnissaq timitalassagipput. Tassa paragraf 21 atussagipput. Qineqqusaarutigissavara, Naleqqap qineqqusaarutaa timitalerneqassasoq asuli oqarluartaarutaannaassanngitsoq. Taava imatut isumaqarpoq uanga siuttunngortinneqaruma aana suliarisassaq siulleq. Tassa isumaqatiginninniarnerit taava tassani aallartissapput. Qanoq taava isumaqarpa? Ullormiit ullormut taava namminiilivissaagut? Naamik. Isumaqarpoq isumaqatiginninniarnerit Danmarkip nunatsinni pigisai assigisaallu kalaallit Danmarkimiit qanoq pineqassappat, danskit Kalaallit Nunaanniit qanoq pineqassappat. Suarsorpassuarnik susoqassaaq tassani. Immaqa atuffassinik nangеqqilaarpara. Immikkoortoq 3, naalakkersuisut Danmarkimilu naalakkersuisut Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata piviusunngortinnissaanik isumaqatigiissutaat pissaaq Inatsisartut akuersinerannik tunngaveqartumik. Aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasunik taasititsinikkut akuerineqassalluni. Aammattaaq taamatut isumaqatigiissuteqarneq Folketingip akuersineratigut pissaaq. Ja, paasiuminaatsittorujuugaat Siumukkut makkua qanoq paasisariaqarnersut taamaammat ataatsimiititalialiorniarlutik aalajangernikuupput uffa ajornanngitsuararsuaq. Aamma nalunngilaa salluliorerput. Namminiilivinneq suliaritipparput naamerluinnaq. Immikkoortoq 4, Kalaallit Nunaata namminiilivinnerata kingunerissavaa Kalaallit Nunaata imminut naalagaaffittut oqartussaaffiilernera. Ajornanngitsuararalaajuvoq una. Ilai oqartarput aningaasat pillugit imaasiorsinnaanngilagut, aajuku inerteqquterpassuit una immaqa imaasinaartuugukku. Naleraq.gl. Aana puiulaartagaat sorlertoq atorlara immaqa una. Naamik. Una. FN-imut pulalaartuugutta. Nalunngilara pikkunaassinnaasoq. Aana UNDRIP-imi taaneqartartoq. Assigiinngitsorpassuarnik pisinnaatitaaffinnik tunniussigaluarpoq. Malinneqanngillat. Sooruna taanna takutipallakkiga. Puigorneqarami kina kalaaliusoq aamma eqqartoraatigut tassa uunga tunngagaluarpoq. Taava una qiviarneqarsinnaavoq. Ups, imatuleraarlugu. Aana FN-imi aamma atortoq. Immaqa una takutilaarsinnaavara United Nations Human Rights. Taava taanna allaqqasoq Human Rights Instrument. Tassa inuit pisinnaatitaaffinnik aallaavilik. Aana nunasiaataasimasunut pisinnaatitaaffik tunniunneqartoq namminiilivinnissaa. Erninnguaq live-eqqussianissaa. Ukua nummer 3-mi tassa taanna utoqqatsissutigineqartuaannartut Inuit Ataqatigiinni Siumukkunni kikkunnit tamanik kinguarsaarusuttunik. Tuluttut atuaqqaalaassavara, inadequacy of political, economical or economic, social or educational preparedness should never serve as a pretext for delaying independence. Tassa politikkikkut, aningaasarsiornikkut, inuiaqatigiilerinikkut, ilinniartitaanikkulluunniit piareersimannginneq kinguarsaatitut utoqqatsissutitut atorneqarusaanngillat namminiilivinnissamut. Taamaakkaluartorlu tamatigut utoqqatsissutaasarluni. Sooruna una qanoq oqassuunga. Pingaartorujorujorujuugami nalunnginnissaa. Aningaasarsiorneq ineriartorneq aatsaat pissaaq nunatsinni Danmarkimiikkunnaareerutta, anereerutta. Nalunngilara assigiinngitsorpassuarnik isumaqartoqartoq taassuma tungaatigut kisianni piviusut uanga taakku tunngavilersorsinnaasakka taamaallaat pisarpakka. Neriuppunga paasinartut. Apeqquterpaalussuit angumersiiffiginngitsoorpasippakka kisianni nukappip allataa tassa taanna paragraf 21 ingerlaannaq iliuuseqarfigineqassagaluarpoq. Taava ukua ikkussorpakka, angutitsi allappoq, Associate State-iuna nuna inissippat nammineerluinnartoqalerlugu Ullunilu ukiunilu aaqqissuiffiginut torersaasoqareerpat Danmarkip innarlersimasai naligiit taarsigassanut Danmarkimut noqqaassutiginissaa eqqarsaatersuutiginikuuisiuk ukiut arlallit qaangiuppata. Polen Tysklandimi soorlu taamaaliornikuusut. Tassa periarfissanik ulikkaarpugut aamma tassani kisianni siullermik pingaarnertut inissinniarsarivara namminiilivikkusuppugut aappi naamiluunniit taava Danmarki suna akisussaaffiginera tassanngaanniit kingulliukkusukkakku kalaallit paaseqqaarusukkakku sorusuppisi. Akissaqarnersugut assigisaallu kingulliujumaarput imatut uanga isinni qularutissaannginnamik qanoq taakku aaqqiivigissanerigut. Jukku allappoq takornarialerineq eqqaagaanni tingerlaassersortut allamiut turistinik nunaqavissunut inagiisarnerat qanoq isumaqarfigaajuk assersuutaasinnaavoq nerleri inaannut tikittussat innuttaasunut inagiisarmata timmisartut ulikkaarlugit. Tassa taanna isumaqatigilluinnarpakkit tassa aaqqiiviginiarsarisussagaluarpagut ullumikkullu naalakkersuisut siulittaasuat asuli oqarnianngilara asuli kisianni asuli oqarpunga. Asuli oqarpoq aaqqiiviginiarpaanngooq ataasinnguamilluunniit taanna ilalerneqarnerani, takornarialerinermut akisussaasumiit naalakkersuisumiit taassuma tusarnikuunnginnamiuk. Taamaammat oqarluartaarutinik ulikkaavipput aaqqiivigisinnaanagulu ajoraluartumik. Uagut aaqqiivigissavarput kiffartuussinermut isumaqatigiissunut aaqqissinnaagatsigu kalaallinut iluaqutissanngorlugit ajoqutissanngornagit. Kommentarit ukua takuniarlugit qulakkeerniarlugit, takkuttoqassappat, takunngitsuunnginnissagakkit. Taava Peter allappoq nunarput pillugu neriunaateqartusi ilumoortumik upperaassi allannguisoqariasaassappata nunaqqatigut nunarpummiuna tassa taanna. Qaqugumorsuaq qanoruna pigisarput apeqqutigaara. Qulaaniittoruna ujariga. Immaqa arlaanni. Ilaatigut, pujulaartarakku kina sumi inissisimanersoq. Taanna ajuusaarutigilaarpara imaattussagukku. Aana Akuntitsiamik linkimik ikkussimavoq ammarsinnaanngilara massakkut live-imi imaattorninni kisianni takusinnaavara suna pinerit. Taali. Kulloqarnermik kukkullattaavunga qaqugumorsuaq utaqqilarput piginngilarput namminiilivinnissaq kalaalerlu. Ja, ilumuipputit. Angaaq Platou allappoq namminiilinermik namminiilernermik taaneqarsinnaava inatsit Danmarkimiit nooqqaarlugit. Ja, periarfissanik ulikkaavippugut tassuunartaatigut. Atorumaneqannginnera allarujuuvoq ilumuuissorputit. Oqaaseq immaqa naalagaaffinngorneq. Namminiilivinneruppat, namminiilivinneruppat, ila kinguarsaaterpassuit oqaatsit atornikuugagut ukiut 45 kingulliit. Kisianni naalagaaffinngorneq immaqa taava taapallalaaginnarlugu. Pisinnaatitaaffigaarput. Ittu Holm allappoq TikTokimi diktatoreqalerutta siuarumaarpugut. Ullumikkut flertalsdiktatureerunarpugut. Assa, angummappunga. Taava kattornannguaq, allamik suliaqalaartussaavunga. TikTokimi allamik suliaqalaassaanga politikkimi naalagaaffinngorneq suugaangaaraq. TikTokiunngitsumik, politikkiunngitsumik TikTokimi kattornannguaq ingerlatsilaassaanga, allaffigitikkama aatsaannaq spillilaarusunnersunga, taamaammat qarasaasialaassaanga kattornannguaq, taannalu TikTokikkut aamma allagaatillugu, ilaasa takorusukkamikki taakku Helldivers 2 spillernera. Unnummut tassunga killikkalaassaagut kisianni tassa aallartisarpagut, taamatut livertarnerit aamma oqaasertalersuisaqattaalaarumaarpugut qanoq inissikkiartorumaarnersugut. Kisianni unnummut tassunga killikkalaassaagut politikkernermik qujanarujussuarlu malinnaagassi tusaqqiliivippugut.